Honorable Minister, wanfala poen bakegen. Tede, olsem yumi talem se Vanuatu hemi olwes stap toktok bigwan lo dossier, kava dossier. And tede once again yu mekem wan statement bakegen abaot hem kava lo 100 session blo Council blo Minister blo ECP. Yu save samaraesem lelebet toktok blo yu tede? Tangkiu, Sam Batis. Yes, ating kava hemi wan issue we yumi faet from longtaem. Eventually yumi gat laet lo hem nao we yumi stap developem, bikos yumi lo las yia long Nairobi, yumi bin mekem wan bigfala toktok lo we mi wetem Ambassador Joe i bin go lo ples ya, we i mekem se ECP hemi akseptem blo bambae kava hemi kam wan subject o wan commodities insaed long ol wok blong ECP. Since then yumi mekem sam wok lo hem. Council blong ol Ministers lo las yia oli mekem wan resolution finis blong agri se bambae kava hemi kam wan lo commodities long wok program blong ECP. At the moment hemi no stap insaed yet. Yumi gat tri commodities we i stap insaed lo wok program ya. I gat suga, cotton wetem banana. So tede mi bin mekem wan statement blo kipon pusum olgeta Council blo Ministers, pusum Secretariat blo traem mek sua se yumi integretem kwiktaem kava i go insaed long wok program blong ECP. Hemia bambae i mekem se kava hemi save kam namba 4 commodities blong wok program blong ECP, which means se bambae evri yia taem bambae yumi mekem reporting long ol samting olsem naoia banana, cotton wetem suga, bambae yumi mekem tu lo kava. And taem bambae yumi integretem i go insaed, bambae yumi tekem profile blo kava i kam antap, bambae i mekem se kava hemi moa exposed long i no ECP nomo, but long internationally as well. And bambae hemi givim nao rum blong yumi invest moa bigwan insaed lo hem, blo mekem se kava hemi kam wan commodity, wan product we hemi safe, mo bambae yumi save maketem easily bikos yumi resem quality blong hem.